What? You both? Родной, онда мынау мен. Бірге бір батыл ойнап қайтайын мен. Playing together. Как раз, ше? You both playing together. Busting gloves. Давай, давай, родной. Сені бірге батыл ойнап тұрсы, родной. Come one. Let's go. Okay. Come one. One game, two game. One final. Go. Final game. Go. Уф, бисмилла! Ағайын, мына жақта енді актив мықты ағайын, шынай дейін бе? Актив мықты ағайын, негізі шындықты айтайын. Актив мықты мына жақта ағайын. Абайлау керек ағайын. Лайк басақшы. Я не могу играть с Затиканом сейчас, у меня соперник, я сейчас не могу играть, потом сыграем, чуть позже. Бисмиллахи рахман рахим. Лайк басам, ағайын. Давай, давай, ну. Ағайын, лайк басылмай жатыр. 730 адам лайк қайда, ағайын, Құдай-ау, лайк қайда? Ой, Алла! Енді қайттым, ойбай, енді қайттым. Аха. Ағайын, алдардың киносындағыдай болмай қойыш. Аха, байеке алдап кетті, енді қайттым депші. Лайк басайық та, ағайын, наусын есі құрсын, адам 750 адам, 400 лайк, ой Алла! Лайк басайық, ағайын! Не істеу әтсіндер мәй? Лайк қайды, шелейін! BCX бар ма? Осындай кезде керек BCX деген. BCX бар ма? Ой, бля, Жазёка, рахмет, Жазёка. Уплам. Go, guys. Бір ақ ойын, ағайын. Бір ойын ғана, ағайын. Аселе, рахмет, Аселе. Бір ақ ойынға кеттік, ағайын. Бір ойынға ғана. Лайкты да дұрыс басылмай қалды. Слабый сетк балдыгы, ё-майо. Бірақ ойын еді ғой, ағайын. BCX бар ма? Блин, ерекше! Ерекшем, неге өш жүрдіңіз, ерекшем? Ерекшем, рахмет сізге, бірақ неге BCX-ті айдалаға қойып тұрсаныңыз? Алажы, самолетпен барсаң жете алмайтын жаққа қойып тұрсың ғой, BCX, Құдай, ерекше.
Лайк басамыз, лайк, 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 лайк. Тоқтамай, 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 лайк басамыз, тоқтамай, лайк басамыз. Бір победа алып кетсек болды. Хотя бір победа алып кетсек болды. Thank you so much, guys. Хотя бір победа алып кетсек болды. Хотя бір победа алып кетсек болды. Лайк басамыз. Тфу, мәсаға подарка от души, бауырим. Разындай, thank you so much, guys. Активно қолғаным бар. Лайк басайықшы, тек қана лайк басайықшы, тек қана, тек қана, тек қана лайк, тек қана, тек қана, тек қана лайк. Респект от души, респект. Сенген мала бар, если мы один гейм арага. Лайн панишмент, лайн панишмент на гора, мэр. Аль панишмент гора не мурмат свинама. Кати дин бай, мэле бьорсар ла гит на сунаго. Сунаус ла, тенсор на лин ла. Саб ная ная, саппай гора сунаусу. Мутапэру. Сурис лама ванеку, тапе орле банану баку. Айна, you guys are great. Трипл мала. I'm nothing, bro. I'm nothing. I'm just everything you guys. I'm singing your song. I'm a little bit busy here in Nepal. क्योंकि एली आई हुई है तो थोड़ा सा हमारे नेपाल का गेस्ट है तो उसको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा है ना. इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना. अगर मेरी जगह अगर कोई नेपाली होता तो वही करता. तो ऐसा ना समझो कि ये कोई कोई कहता है कि ये ऐसा कर रहा है, ऐसा कर रहा है, वैसा कर रहा है. नहीं, देखो इलिया के साथ ज्वाइन होने से हमको फेम मिला है ना. मानते हो ना ये बात. उन्हें जाना है, पहचाना है. सुरेश लामा आज जिस लेवल पे, स्थान पे है उसमें बहुत बड़ा हाथ एलिया का है. इसलिए वो नेपाल आई हुई है तो इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक केयर ऑफ हर एंड हर फैमिली, राइट. वट एवर सिचुएशन, आई डोंट केयर. I really don't care. Situation kaisa bhi ho, I don't care. Hai na? Jo mujhe karega, mere career ke liye karega, mere acche ke liye karega, main bhi karunga. Whatever situation, I really don't care. जिसको जो समझना है समझो, जिसको जो कहना है कहो. I really don't care. Okay? कहो, बैड कमेंट करो. देख रहा हूँ एक हफ्ते से क्या क्या हो रहा है, देख रहा हूँ दूर से. I really do not care. मैं अपने दिमाग से चलता हूँ. जो मुझे अच्छे करते हैं मैं उसके लिए बहुत अच्छा हूँ और बाकी आप समझते हैं. थैंक यू सो मच. किस किस ने किया पता नहीं गिफ्ट. थैंक यू सो मच. अमो थैंक यू. ये क्यों, ये बार बार क्यों जलील होते हैं ये साइन किंग? क्यों बार बार क्यों जलील हो रही है?